Okay. Always, always. All right. Isa, ni bula, ni bula. Ni bula vinaka mai na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Kila ni sa oti tiko qo na 9 na kaloko mai Viti. Oti tiko qo na 9, e? Ena 8 na miniti. Vei kemudou mai Australia, kila sa oti tiko qo na 7. Io, sa raica tiko na gauna. Au sema sara tiko yani qo e Korea. Vei keitou qo sa oti qo na 6 ena 9 na miniti ena yakavi ni siga Lotulevu, ena 23 ni Julai, e. Ia, au vakabula sara tiko yani vei kemuni na veituraga bale, veimarama bale na nodu dela ni yavu vakaturaga ena vanua vakaturaga o Nacolase. Au vakatulou sara tiko yani vei kemuni yadudua sara na veimatavuvale. Au vakavinavinaka vakalevu ni dua na gauna kea meu tekivuna kea na veitalanoa ena vuku tiko ga ni veivakatorocaketaki, e levu tale ga na veiporokaramu tale eso, wili tale tiko ga kea na veitalanoa me baleta na solevu kei Kadavu ena vakayacori tiko ena macawa mai kea. Au vakavinavinaka ni sa tiko edratou na nodu lewe ni komiti, da vakavinavinaka vei dratou na nodratou na qai sema tiko mai ena macawa mai kea. Ia, na macawa ka, au vakavinavinaka ni dratou sa tuvana tiko mai dua na ituvatuva, e levu na gone ni Kadavu dratou tiko mai vanua tani. Au kila ni dratou na vakarorogo tale tiko ga mai kea, dratou tiko sara mai Melbourne, mai Serene, wili tale tiko ga kea dratou mai gone mai Niusiladi, dratou na gone mai Canada, mai Amerika, vaka tale ga kea me dratou na gone mai Europe. Sa tiko dua na ituvatuva ni dratou na sema tiko yani na loma ni macawa kea, tekivu sara tiko ga ni levu, ni mataka, Vakarauwai, Sigatabu, me yacova sara ga yani na siga ni solevu ena macawa ka tu mai, e. Au via taura na gauna kea meu vakavinavinaka vei kemuni taucoko na gone ni Kadavu, na gone ni kemuni tale ga na vasu, vei kemuni tale ga na tauri mai Kadavu. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni ena nomudou veitokoni tiko mai ena itavi lelevu lalai me baleta na nodu yasana. Ia na matavi levu, eda marau sara vakalevu ni sa sema sara tiko ga mai kea vata kei keda na noda marama minisita mai Viti, o Honourable Linda Diseru Tabuya, sa tu sara tu ga vakarau mai kea meda mai veitalanoa. Au marautaka kina ni solia tale ga kina na nona gauna, au kila ni marama osooso sara, sema tiko ga mai Serene, mai Australia. Ia au vakavinavinaka ni solia kina na nona gauna me na gole mai, me na mai wasea tale tiko ga so tale ga na itukutuku me baleta na rakavi ni yasana. Ia, se bera ni da gole atu na veitukutuku matailalai sa tuvani tiko, da na vakabula sara mada vua. Marama minisita Linda Tabuya, vakabula mada mai. Isa, muria bula na vunisa na veibulou. Ni mata vinaka mai. Vinaka vakalevu na bogi vinaka nikua ni qilava ni keirau mai veitalanoa tiko kei na noqu itokani, na taciqu, o Tarisi, keirau vuli vata ga mai Adi Cakobau, keirau kalasi vata sara ga. Au marautaka vakalevu ni keirau mai veitalanoa tiko na bogi vinaka nikua. Au tiko sara ni Serene, sa mai koro na cakacaka mai Jili Serene. Au mai gagadre tiko ga vakalailai vei iratou na wekaqu, ratou tiko voli qo na dua noqu nei e vakawati sara tiko i Narata i Nadroga. Ko ira na kai Nadroga sa ra dabe tu qo, sa ra waraki au kece tu. Meu lai talanoa tale ga vei ira, ra via rogoca kece baleta na nodatou itosotoso ni rakavi na nodatou yasana. Vakabibi ni e tiko tale ga na ituvatuva na loma ni Skipper kei na marama me na sota vata kei Nadroga mai na Lawaqa. Ia na bogi mada ga nikua au sa vakavinavinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Tiko tale ga na noqu na talanoataka tale ga na neitou vakaitavi tiko na Kadavu Rugby ena bose ni yasana, vaka tale ga kina ena solevu. Vinaka. E, sa vinaka vakalevu sara, Marama minisita, au vakavinavinaka vakalevu vei kemu, vinaka na nomu sema mai, e. Ia, au kila ni na levu tale tiko ga na sarasara mai era na via kila na nomu isema i Kadavu. Au kila ni levu vei kemi sa kilai kemu tu na nomu vakaitavi, na levu na itavi ni Adi Senitoa, na veitavi lelevu lalai ni nomu cakacaka, sa mai vakaitavi ena matanitu. Vakamacalataki kina mada mai na nomu koro kei na vanua o cavutu mai ke. Vinaka. O yau na marama ni Jiliva, i Nakasaleka i Kadavu, na noqu yavusa o Vunimatolu, kei noqu tokatoka Verata, noqu mataqali o Lorua. Au dua na noqu bubu, keia sema tale tiko ga vakawati i Lawaki. Tou vei iratou na tamata. Kei ratou na, keitou veiwekani voleka sara tiko. Na noqu bubu Amele, koya wati noqu tutu Josevata Levu kei na marama ni Solotavui. Kei ra sa Nakasaleka vata tiko ga, ra veivolekati tu ga, e. Ra mini lako sara vakayawa me ra vakawati. Sa mai tete sara na kawa, ia au vakavinavinaka vakalevu ena noqu rawa ni mai vakamacalataki au baleta ni au kila ni tiko tale na sema ni vakaveiwekani vei ira na sarasara tiko mai, ra kila sara tu ga na vanua au cavutu mai kina, na vanua au sema tale ga kina vakadra. Keitou sema tale tiko ga i ka i na yanuyanu i Vabea, na vanua vakaturaga i Ono, Ulunikoro. Vaka sara kina ni kila tiko na sema ni veiwekani i Jiliva. Jiliva vaka tu dua na siti, e, vaka ra gole ga mai ra mai vakaitikotiko i Jiliva, o ira na noda qase. Ia keitou gole ga, keitou tiko tale ga neitou isema na neitou matanikatuba mai Vabea. Kila o ratou, dou tu tiko ga o ratou mai Vabea, keitou tiko, keitou tiko sara o ratou na qase mai Lomati. Mai Nabukerevu. A tu tu ga na sema ni veiwekani, io, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Tale, e, ni da raica na noda sema ni veiwekani, e. Da raica dua na vanua da lako kina da na sega ni vulagi, e. Sa tiko na isema o ira na noda, o sivi iratou na noda marama, ira na noda bubu, e. Na vanua era dui vakawati kina ra kauta tu, e. Na isema ni veiwekani ra kauta tale tu ga na yaca, e, na noda ila ra kauta tu, e. Ia, Madam Minister, vakamacalataki mada mai na nomu mai vakaitavi ena vuku ni rakavi. Au mada dua na era noqu marau, marau. Ena noqu dau kila, ni da kila na rakavi e nodra qito na turaga. Ia, na neimami qai raici iko kemu tiko, ni o sa lai vakaitavi mo liutaka kina na era me baleta na qito rakavi, au marautaka kina sara ga. Vakamacalataki kina mada kina tekitekivu, oti tou qai lako vei iratou na marama. Na vakalevu. Na yabaki e 2023, vakayacori kina na imatai ni AGM ni Kadavu Rugby. Ma jili ga mai Vunisea. Ia, bera mada cei a jili na bose vanua. Sa mani kau sara na vakatutu me tauyavu na Kadavu Rugby. Ia, o yau sa na gauna sa mai tauyavu kina, keitou AGM na yabaki cei, sa mani vakadonui sara mo peresitedi ni Kadavu Rugby. Dua na ka na noqu via vakasamataka toka baleta ni vaka niu vakaraitaka tiko na nodra qito na turaga, e. Ia, na gauna au sa mai digitaki kina meu peresitedi ni Kadavu Rugby, keu na imatai ni marama i Viti me peresitedi ni dua na timi ni rakavi ena dua na yasana. Vakavinaka vakalevu, vakavinaka vakalevu eratou na turaga ni vanua, vanua vakaturaga i Nacolase, na turaga na Tui Tavuki, ni soli tu na veivakabauti meu mai taura tu na itutu. Oqo na tutu ni veiqaravi. Ia na veiqaravi ga na noda yasana. Na gauna sa tauyavu kina na 2023, na vula o Tiseba, sa dua na gauna lekaleka sara me sa tekivu kina na Vanua Cup. Ni keitou sa na tekivu na Vanua Cup. Ia na Vanua Cup me qai tekivu sara ga na vula o Maji. Sa tu ga na January kei na February me keitou toso yani, me keitou sa vaqara ilavo, vaqara na support me sa rawa ni tekivu kina na qito. Koya sa qai mani keitou varai ga na kena totolo ga kena vinaka me ra gole mai o ira ga na gone ra qito tiko ena veikalavo mai Kadavu, ira sa kau mai. Sa ra kau mai me jili na, me ra mai qito. Keitou mai vakayacora sara dua na sotasota ni vanua na yacana na Southern Rally. Vaka me vaka tu na Escort Shield i Suva, e kila me ra sotasota na veiclubs. Sa qai mai, me qai digitaki kina na matai ni noda squad ina skipper. Koya qai mai ena Vanua Cup, ko na B grade, e. Sa mai jili na Southern Rally, sotasota ga va zone, e va tiko na zone. Tu ga na zone lelevu ga, Nabukelevu, Naceva, Tavuki, Nakasaleka, sa ra qai semasema mai na tikina me tikina Cokovata, na tikina lalai. Mai tiki sara na Southern Rally, sa digitaki na timi, na vula Maji, sa tekivu sara na Vanua Cup. Ia, vakavina vakalevu na veitokoni ni bose ni yasana vata kei na bose vanua. Keitou sa mai vakadonuya kina, baleta ni keitou gadreva vakalevu na veivuke vakailavo. Sa ratou mai ni tikica mai dua na ilavo lailai. Dua na ilavo, ia lavo lailai, ia sa bau yaga sara ga vakalevu vei keitou. E sa veivuke tu ga mai me na vakatekivu. Gauna qai tili kina na bose ni yasana ena vula o Julai beka, o kila, na yabaki 2024. Keu sa lai, au sa lai dabe sara ga ena teveli ni veiqaravi ni bose ni yasana, meu sa present-taka, meu sa vakaraitaka na ituvatuva ni Kadavu Rugby. Kei na imatai ni yabaki, o ratou na timi ni marama, kei ratou winitaka na Ranadi Cup. Matai ga ni yabaki ratou winitaka na marama na Ranadi Cup, kei ratou sa cabe cake na marama. Marama Cup, ko na first division. Ena matai ni yabaki. Karua ni yabaki, 2025, ni qai kila tu ni sa qai mai yaco na qaqa, tou sa qai mai winitaka na Vanua Cup na timi, vakavina vakalevu sara tiko vei ratou na qito na yabaki sa kora, tou ma cabe sara qo, ke sa matai ni yabaki me keitou qai cabe mai kina qo na Skipper. Matai ni yabaki me qai qito kina na dua timi ni yasana ena Skipper, ko na yabaki qo. Koya vakavina vakalevu, ia na veiyabaki kece ga na yabaki sa kora, au mai vakaraitaka tale tiko ga na ka, na itukutuku vakailavo, na itukutuku, na ituvatuva tu ena loma ni Kadavu Rugby. Keimami mai wasei tiko ena loma ni bose ni yasana. Ia na veika kece ga, na neitou ituvatuva kece ga, ke tu na neitou ikerekere, ena lai vakaraitaki ga mai ena bose vanua. O koya baleta ni tiko na isala e muri me lai vakayacori kina, tili kina na kena vakadonui na neitou itosotoso, baleta ni keitou a tauyavutaki ga mai na bose vanua ki na bose ni yasana. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na bibi ni kena soli mai na veivakadonui vei iratou na bose vanua, me qai lako na bose ni yasana. Ena nodra vakaliuci tiko na turaga kei na, vei iratou na marama ni vanua. Na yavu mada na nomu lilo, marama minisita, na bibi ni kena muri tiko na nodatou itovo ni veikauwaitaki, ni veivakarokorokotaki na noda vanua. Vinaka. Matai mada ga ni ka, niu taura tiko na itutu vakaminisita, e bibi vei au na kena gadrevi meda cakacaka vata kei na vanua. Matai mada ga ni ka, io, niu gone yalewa ga ni Kadavu, au kila na noqu itutu vakavanua, mai na noqu vanua, mai na noqu mataqali i Olorua, keitou na matanivanua. Keu sa kila vinaka sara tu ga na noqu itavi, kei na vakaliuci ga na turaga, turaga ni mataqali, turaga ni yavusa, ke yaco sara na turaga, vei turaga na tikina, marama Tui Nakasa, kei ra kena vo, yaco sara yani na bose ni yasana, bose vanua kei na bose ni yasana. Dua na ka na noqu, na neitou vakabibitaka, kena ikarua, o ira kece na qito tiko, vakalevu ga na lewe ni timi era qito tiko, era gole sara ga mai vanua. Kena ibalebale na veika kece ga na nodra bula, na nodra itavi, na nodra veika, na nodra bula tu na veisiga, era muria sara tu ga na ituvatuva ni vanua. Kena ibalebale o keitou na tiko mai Suva, keimami na tiko mai vaqo, keimami sa adjust ga yani. E? Kevaka keimami mini muri na ituvatuva ni vanua, kena mini communicate sara, se mini veivosaki sara vavinaka vata kei, se me keimami veimaliwai vinaka vata kei ira na gone ra qito tiko mai vanua, ra gole tiko mai vanua. Sa nodra bula sara tu ga na veisiga. Ke keitou, me keitou sa adjust ga yani, ke me keitou sa vamuria na ituvatuva ya, o gaca ni e kalougata, e mana sara vakalevu na neitou tosotoso ena loma ni buturara ni rakavi. Dina ga ni rakavi, ia, eda veimaliwai tiko, eda veimaliwai tiko ga va, eda veiwekani, eda veiwekani tu. E? Ena tu ga na noda veidokai, na noda veirogorogoci, na noda, baleta ni tiko ga na noda vinakata me vinaka na noda vanua, mera kauwaitaki, mera qaravi vinaka o ira na noda sausau vou. Ko ga sara na vu ni keitou kece na veiqaravi tiko na loma ni Kadavu Rugby. Keitou gone kece ni Kadavu, yaco mada ga vei coach, head coach, o manidia, keitou kece na tiko ya, ra tuvatuva kece mai, ra gone ni Kadavu kece. Dua na ka na gone ni Kadavu ra tu wavoki, ra veiqaravi tu na rakavi, dua na gauna balavu. Era waraka tu me tauyavu na Kadavu Rugby. Ka tale ga kina o ira na gone era qito tu ena veitimi kece, yaco mada ga na timi ni Viti, e? Ko ra ragone ni Kadavu era sa veiqaravi tu mai dua na gauna balavu sara na buturara ni rakavi. Sa ra qai raica qo na dua na sala, sa ra qai ra veitokoni mai. Ke ra sa tu mai vuravura, se ra tu mada ga i Viti Levu, na vanua kece ga ra lako ra tu kina, era sa veitokoni mai. Vakavina vakalevu. Dua na ka raica tu na neitou sa lai keba tiko qo i Nadi, baleta na matai ni neitou qito, na matai ni Okosita, ni jili tiko mai Nadi, matai ni qito me na qito kina o Kadavu ena Skipper. Ba e yacana tiko na debut, e? This, qo na neitou debut qo na Skipper. Ena jili tiko mai Nadi na matai ni Okosita. Ia na kena sa na oti sara ga na solevu, ke sa ra na vodo sara na bai sa ra gole sobu i Nadi. Ia dua na ka na gone ni Kadavu ra tu e sa vakara. Era sa tayana. Dua na ka na nodra mai veisiko tiko na vei na neitou keba. Na vica ga na macawa ratou sa tiko qo mai Nadi, ra veisiko mai. Dua na ka vakavinavinaka vakalevu sara, vakalevu sara. Ra gone ni Kadavu kece ra tu mai na yasayasa vakara, era sa sema tu mai, era veisiko tiko ena neitou keba ni under 20, vata kei na keba ni turaga. Ka tale ga kina ratou neitou keba ni marama ratou tiko mai Nadroga. Sa. Vakacava mada na nodra totokoni tiko na marama? Sa koya ga, sa vatu ga, sa sega ni caka rawa, sa sega ni da rawa ni, na kila sa da raica tu ga, da gaca tu, da sa, da luluvu. Dina sara. Kila luluvu sara ga, e vakayagataki tiko ga na vosa qo. Sa coko Kadavu. Kila qo, au mini dau vaka meu dau vakasamataka sara vakalevu na vosa qo ni dau cavuti. Baleta au kila ga dau saravi noqu tutu tu ga, tutu Josevata Tabuya, kei na dau rai vuli na gauna se bula tu kina, kei dau veitosoyaki tu na veivanua kece kei Viti. E dau cuqena tale ga na itavi ni vanua. Kei dau vakavulica vakalevu vei keitou, dina ga ni keitou mi dau lako vakalevu na koro. Na gauna keitou se susu tu mai, da lewe levu beka, e sa dau sau levu tu na gauna ya na lako na koro, e. Keitou qai lako ga na Christmas dau na gauna. Ni keimami sa tayana na makubudra, you know. Ia, o yau matau sara vakalevu vei ira noqu vasu, vei ni vasu. O noqu nana na marama ni Gasau Vatawake mai Cakaudrove. Au ila vasia na vosa mai ca, e, au cameme na beto noqu na ga dau kotuni ratou le 10 na tinaqu na yalewa, le 10, tolu na tagane. Dau levu ga na soqo, au dau muri na tu ga. Kila dau lako tu ga vata kei na, au sa lai vulica sara mai na vosa, kau sara i Gasau Va all the way. Ia dau mini matau sara vakalevu na gole i Jiliva. Ia, au kila tiko ga, jili tiko na bose, keitou dau lai sota tiko vei noqu tutu ko Nisi Yabaki, kei a liuliu tiko ni mataqali, minisita vakacegu sa bale, kei a minisita tu ni Fisheries and Forestry, noqu tutu ko Nisi. Kei na neitou liuliu tale ga ni na ka i Vunimatolu. Kei na Tunidau, io, kei a toro tu na tutu ni Tunidau. Ia, kila sa toso tiko mai na gauna da sa mai toro tu na itutu ni veiqaravi. Au vakavinavinaka vakalevu ni gaca tiko ni noda sa toso vata tiko mai, da coko vata tiko mai o Kadavu. E dua na ka marautaki sara vakalevu. Da vakavinavinaka ga ni tu na kena yalo. Na veilomani, na duavata. Kila, ena tu ga na gauna keitou veiqaravi tu kina, na tu ga beka ga na duidui ni vakasama, ia na veirokorokovi. Au gaca tu ni keitou mada ga na veiqaravi tiko, keitou ni vakalesilesi, qai ra dau tiko dua na turaga ni vanua se marama ni vanua, keitou sa kila ga, keitou sa muria ga ni tu yatu. Ko se bula vinaka sara tu ga na noda itovo. Da itovo. E vakabibi na nodatou yasana. Ra dau gaca, ra dau kaya vakalevu, e. Ka dau vica ga na yasana e da gaca kina na itovo, na noda itovo na iTaukei ko se tu vinaka sara tu ga. Ke o Kadavu dua na yasana. Na se tu vinaka sara tu ga, da kila tu, ke da ga da tiko i Suva, se da sa tu galala mai, se da sa tu i Viti se valagi, na vanua ga da tu kina. Ni da gole vata mai, eda vaka da sa kila sara tu ga na vanua eda donu ga me da sema yani kina. Vavinaka vakalevu, au mada ga mai vulica tale ga. Vavinaka vakalevu na levu na ka au mai vulica ena noqu mai veiqaravi tiko na loma ni rakavi. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Madam President, Madam Minister, ena nomu solia tu na nomu gauna, au kila au gusu i kemi tiko na veiwekani kemi varogo tiko tu kea, kila na igu vata kei na gauna kei na nomu iyau. Mo solia tu ena veiqaravi, mini se rawarawa. Au kila kevaka e mini beka ni levu na vakavinavinaka e gole tiko tu vei kemu kei kemutou na veiqaravi tiko. Au sa gusui kemi tiko. Vakavinavinakataki tiko ya tu na nomu veiqaravi, na nomu yalo vinaka, na yalo ni nomu kauti kedra tiko na itabagone. Vinaka vakalevu sara. Ia, dua tale na noqu taro me baleta na usutu ni nomu tu veiqaravi na tabana ni rakavi, me baleti kedra na itabagone, e, da kila tiko na dredre e yaco tiko mai Viti. Na yava na nomu vakasama kei na nomu tuvatuva vei keda na itabagone i Kadavu, na nodra taqomaki tiko me dra guta mai na yare vinaka, dina ni dra sotava tiko na dredre. Matai mada ni ka na noqu sa mai veimaliwai tiko vata kei ira na noda isausau vou mai Kadavu. Au gaca tiko na nodra roka ni bula. E se tu vinaka sara tu ga na nodra veidokai, na nodra raici keda cake tu na ka na keda da sa mai veiqaravi tu vei ira, e. Kila, dua mada ga na ka au raica, dua ra vakarorogo, era sa tu na nodra ituvatuva ena dua na siga ni jili na lotu, ra dabe vata ra lotu. Se tu vinaka sara tu ga na nodra qaravi Kalou. Dina ga, kila, dua na rogorogo ki Kadavu, dua na gauna balavu sara. Da rogoca tu o Kadavu na vanua ga e tei kina na marijuana, na vanua ga levu ga kina na nodra tei vaka tiko ira na gone qo. Mino, Mino, ke vica ga ra jili tiko. Ira gone Kadavu, ra gone ra tiko nodra isausau vou ra tiko mai Kadavu. Era saga tu ga me vinaka na nodra bula. Na matai ni yabaki na gauna sa mai tekivu kina na neitou sa mai qito na Vanua Cup. Tou gaca mai Vunisea Police Station na kena lutu ena 69 na pasede na nodra vesu na gone me baleta na marijuana. 69% drop in arrest for marijuana. Kena ibalebale e tu na sala meda gaca kina, meda rawa ni vukei ira na noda gone me ra kakua ni veimurimuri me baleta na era jili tiko na noda, kila, veitauni lelevu, e. Kila, ni ra dau lako mai tauni, ra sa mai tu, na bula na tu mai na koro. Na bula na tu mai na koro. Keda ga na veiqaravi tiko, au mada ga na noqu tu vakaminisita se na noqu tu, dau saga tu na veitabana kece, na veisala kece ga mo rawa ni vukei ira na noda lewe ni vanua ra tu mai vanua, era tu mai dela ni yavu. Levu sara tiko na veivuke sa jili tiko, sa gole tiko yani i Kadavu ni gaca tiko. Vakabibi ni kila ni ra qito tiko ira na noda gone. Ni ra qito kila na viavia va se lima na vula na nodra mai qito tiko, na nodra mai keba tiko, ra gole mai Suva, ra gole i Nadi, na nodra veitosoyaki tiko na qito. Ia o ira kece na gone qo era dau teitei, era dau siwa. Tu sara tu ga na ivurevure na era jili me vavure ilavo. Ia au vakavinavinaka na veikorokoro, na vanua ra gole mai kina na gone qo, ni ra sa gole mai me ra mai qito, sa qai veitokoni mai na koro, me ra sa qai duavata mai, me ra raica ga, gaca ga na sala me rawa ni ra vukea kina na vuvale ni dua na gone mai qito. Kila, ra sa vaka me qai, sa vaka me usutu ni nodra tuvatuva ni veikorokoro, me yadravi tiko ga na nodra teitei, vanua ni teitei, yadravi tiko na nodra yaqona, na dalo me maroroi, ke sa tu tale ga na tuvatuva era na mini lako mai me ra lai siwa, kila, me toso tiko ga na ituvatuva ni dua na koro. E, baleta ni tu na ituvatuva. Au sa ra qai dau gole mai na gone qo, it's a sacrifice for them, kila. Kena ibalebale au mini taura vakamama na nodra gole mai ira na gone qo, baleta ni ra biuta tu yani na nodra vuvale, na nodra dela ni yavu, na luvedra, na watidra, na tuvatuva ni koro, na vanua ra toro tu na ituvatuva veiliutaki. Me ra gole mai, me ra mai qito. Kena ibalebale tu tale ga na neitou itavi me keitou sotava na era sa biuta tu mai. Me keitou rawa ni, kila, me keitou rawa ni solia sara na neitou igu taucoko. Me soli vei ira e dua na vanua me ra mai qito kina, me ra matataka na noda tu yasana. Vaka tale kina, ke so vei ira era tu na nodra taledi, me rawa ni ra digitaki me ra lai qito. Na vakatagedegede cake sara me ra rawata. Kevaka na yabaki sa kora, dua na neitou gone ga, Savenaca Durusolo, kei na gone ga ni Muani. Ke sa qito tu, ke sa lai qito na under 20. Ke mini qito mai na Deans, ke vuli ga mai, ka mai Vunisea. Vunisea Secondary, mini dua sara ga na timi ni rakavi, se dua na timi ni, se dua na koronivuli levu me rogo tu kina. Ke a kune sara ga mai na Kadavu Rugby. Sa lai qito sara tu na under 20. Ko ratou golewa sara tiko. Ke dua mada ga na gone, keitou kila, keitou sa vakayacora neitou itavi. Vakavinavinaka qo sa mai digi tiko qo na neitou squad. Sa ra sema tale tiko mai na gone ni Kadavu, sa gole tale tiko mai o Terio Tamani. Ke sa mai qito tale tiko ga, sa mai vawili na neitou squad. Vaka tale ga kina dua tale na gone ke a qito tiko na Fijian Warriors. Ke sa mai gole tale ga mai neitou squad. Ke vica na gone ra qito wavoki tiko na veitimi, sa ra sema mai. Na gone ni Kadavu, baleta sa ra via mai qito ina nodra yasana. Vakavinavinaka vakalevu, sa ra coko vata mai, sa ra bind mai, e? Ia, dua na ka au gaca tiko na nodra veitokoni tiko, na veitikina. Ko ra sa ra Kadavu i Suva, Kadavu i Nadi, Kadavu i Nadroga. Nodratou gole sara tu na timi na yabaki sa koya, ratou gole tu i Savusavu. Tou sema mo Kadavu Labasa, Kadavu Savusavu. Qo dua neitou qito na lai tili sara i Taveuni. Kila beka na round 9 se dua vei ira. Keitou na gole sara i Wairiki. Ke sa tavi sara mai o ratou Kadavu Taveuni. Keitou sa bose tiko qo. Keitou sa nanamaki tiko na nomudou lako mai. O, sa dua na ka vinaka. Kila sa ra vawili mai, sa ra makutu mai. Ia, dua tale ga na ka ni da toso tu na timi ni vanua, my sister. Ena, ke na tili liu na boka vanua, e? Kila sa tiko ga ratou neitou timi ni vanua protocol. Ke ra gole ga vaka na neitou gole i Nadi lai Keba. Sa tili sara na kena lai tili na sevusevu. Vei na Vatulevu, vua na turaga na Tui Nadi. A lai tili sara. Kei na nodratou lai tiko i Nadi sa lai i dua tale na keba ya, ratou sa lai sevusevu kece na vanua, sevusevu vei talatala qase. Kei ratou tiko ga i kai. So, kila sa da na dolava tiko ga na katuba. E dodonu ga me da muria na, me da liu tiko na vanua eda qai gole tiko yani. O koya au vakavinavinaka vakalevu na neitou mai veiqaravi tiko vei ira na gone qo. Baleta tale ga na neitou kauwai tiko me soli vei ira e dua na sala me rawa ni ra vakavinaka sara taka kina na nodra taledi, ke mani ra yacova sara na ivakatagedegede i cake sa vinaka sara. Rogo kina o Kadavu, ra vinaka kina ira na noda sausau, me ra qai raici ira cake tu ira na gone. Ko ira se gone se ra tubu tiko mai, me ra qai gaca tiko, qo dua na gone qito ga i Kadavu. Ke dua ga na gone sa gole sara, sa lai qito na under 20, sa gole sara lai qito na Fiji Sevens, se gole sara na timi ni Viti. Se na kau tiko ga, na kau tiko ga na kuila ni nodatou yasana. Se vinaka, vinaka vakalevu sara. O, sa lelevu sara vakabula tiko qo, ni bula, ni bula vinaka. Dou bula vinaka mai Cakaudrove, vei kemudou na nona vasu, marama mia. Ratou na vasu, ratou vakabula tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu. Kerekere vei kemudou na vasu, dou veitokoni mai na soqo kei Kadavu, e, na macawa mai qo. Kari, kari. Ni gole mai vakalevu. Ia, Madam Minister, na macawa mai qo na Solevu kei Kadavu, e, siga ka 30 kei na ka 31 ni siga. Au kila ni o na lai vakaitavi tale tiko ga ena kena vakamacalataki na nomudou ituvatuva se na veika dou sa mai rawata na Kadavu Rugby, e. Vakamacala mada na nomu sa vakanamata tiko na nomu na lai vakaitavi na macawa ka tu mai. Vinaka, qo sa katolu ni bose ni yasana au na gole tiko kina va noqu tutu vaperesitedi. Na imatai ni bose ke a tili mai na 2024, ke a tili mai, tili sara ga mai na ka mai Tavuki. Keitou mai dabe kina ya, sa vakamacalataki sara neitou ituvatuva. Qo na karua ni bose na yabaki sa kora, mai tili na Civic Centre. Tou mai vakamacalataka tu ga na tuvatuva ni Kadavu Rugby. Ia, na neitou ituvatuva e mini keitou qito rakavi wale ga. Sa tiko tale tiko ga na neitou ituvatuva, na nodra vakavinakataki na nodra bula o ira na noda sausau vou. Kila me kua ni ra bula wale tiko ga na rakavi ni ra vakaitavi mai. Me vakayagataki na rakavi me dua na ivatavata ni veivakatorocaketaki ena noda tu yasana. Rugby as a platform for development in Kadavu. Baleta o ira sara ga na itabagone qo, qo era na noda sausau vou, they are our future, e? Keda sa na gole yani, era sa na qai mai veiliutaki. Kena ibalebale, cava kena ibalebale, na neitou sa na present na ka na bose ni yasana na macawa mai qo, e tiko sara ga na neitou ituvatuva ni sa na tauyavu tiko na neitou Kadavu Rugby Cooperative. Na Kadavu Rugby Cooperative qo era na qai lewena kece o ira na qito vata kei ira na sa qito oti. Current players and former players. Era na mai vakaitavi tiko mera shareholders, mera mai lewena tiko na Kadavu Rugby Cooperative. Ia, me na soli na veivakadonui mai na bose ni yasana, baleta na bose vanua sa dabe, ke sa vakadonuya me lai vakaraitaki na bose ni yasana. Ia na Kadavu Cooperative qo ni na sa na set up taki se sa na duri, ena gadrevi tiko ni ra sa na mai lewena o ira na dauqito. Kila me baleta ira sara ga na dauqito era qito tiko qo, era vakavakaraitaki tiko era dau teitei, era dau siwa. Me na tiko e dua na ituvatuva ni Kadavu Rugby Cooperative. Ena dua na gauna mai liu qo, tiko na neitou tolu na yabaki na neitou plan. Me na davo mada ga e dua na vanua i Kadavu, e dua na vanua me process taki kina na neimami tei, na ka kece, na ka keimami siwata. Baleta ni dua na ka dredre era sotava tiko o ira na noda era tu ena maritime, maritime ka areas, vaka Kadavu, Lau, Lomaiviti, Taveuni, na kena gadrevi tiko me kau mai na ivoli, me kau mai na vanua me mai volitaki kina, access to markets, e? Dua na ka qo dau caka tu mai liu, tu na Agro Marketing Authority, ra dau cakava tu i liu. Ke ra dau vakaraitaka ni liu, keitou na gole tiko yani. E vica na nomutou yaqona, vica na nomutou dalo, qo e vica na kilo tiko qo. Kei, keitou sa na gole yani lai kauta mai, keitou na sa kauta sara tiko ga na kena isau. Kena ibalebale era na veivoli tiko vaya, era na teitei vaya, me ra kakua ni gole tale mai Suva, me ra mai volivolitaki tiko na middleman, kila sa na vaka lailai sara na ka ra taura, e. Ia ni kevaka na lai dabe e dua na processing plant, Vunisea se Kavala, e vei ga na vanua e dabe kina. Kei na vanua sara ga, sa ra qai mai volitaka ga na nodra tei ena vanua ra gole mai kina. Taking the market to them. E? Sa ra qai vakaitavi mai. Ia, o ira na lewena na Kadavu Rugby, mini ira ga na qito, tiko tale ga na nodra clubs. Ke bera na veikalavo kece, na veikorokoro se na veizone, era na lewena mai. Sa vica tiko na kalavo na veizones i Kadavu, qai vica tale ga na club ratou tiko tale i Nadroga, baleta ratou na neitou timi ratou keba tiko i Nadroga, o ratou qito tale tiko baleta timi ni marama, e vaka e rawarawa sara na lawa, e? E vauci ira tiko. E rawa ni ra qito ena dua tale na union, na ka ni club games, me ra qai mai qito na Marama Cup. Na gauna sa tekivu kina na season. Ke vakarawarawataki tu baleta ni lailai sara na marama era qito tiko, e? Dua na pool lailai ga era qito tiko era kina na marama. Ia, keitou dolava tu na katuba ya, ia, kila na, me vakayagataki na Kadavu Rugby, me vatavata ni veivakatorocaketaki vei ira na noda sausau vou. Koya e gadrevi kina. Na neitou lai vakaraitaka na bose ni yasana, me rawa ni ratou vakadonuya mai, ena tiko tale ga na sala, rawa tale ga ni keitou, kila me keitou cakacaka vata kei na bose ni yasana, se na Kadavu Holdings, se dua tale me rawa ni da cakacaka vata, vakailavo, vakabisinisi, me rawa ni toso kina na noda sasaga. E, na tiko tale na gadrevi na capital, e, na ilavo me tauyavu kina, me tara na kena vale, vaka tale ga kina na solar ko tiko i Vunisea, na solar farm tiko i Vunisea, me rawa ni ceguva na livaliva e gadrevi, me rawa ni cicivaki kina dua na cold storage, e? Se dua na ka, dua na misini me qaqi kina na yaqona. Kila, so, e tu na neitou tuvatuva, ia, na gadrevi me vakaraitaki na bose ni yasana, me rawa ni ra vakadonuya, koya keitou sa na qai rawa ni cici. Ia, da kila tu na veivuke ni matanitu sa tu, me baleta na kena tauyavutaki na cooperative, koya me keitou vakayagataki na sala me rawa ni ra vukei kina ira na noda gone. So tale ga na ra cakacaka tiko, ra tiko vakavu qo na bisinisi, sa ra via tauyavutaka tale ga nodra waqa, sa ra vinakata tale ga me dua nodra waqa. Da raica tiko na dredre tou sotava tiko Kadavu, Taveuni, Lomaiviti, sa mini lako tiko na waqa. So tale ga sa ra tukuna me ra via dua tale na nodra waqa. Sa vinaka. Baleta mini rai rawarawa na kena veikau tiko na, kila na ka da sa oti mai na processing plant me kau mai Suva, e? Me kau mai na vanua se Lautoka se vei kece ga. Tiko tale na ituvatuva ya, vavinaka ni kila ni keitou tale ga ratou na neitou timi ra tiko tale ra dau ni bisinisi, ra dau solia na ivakasala vakabisinisi, ratou handle taka tiko na ka ni commercial sponsorship, promotion, e, like, PR, e. Tou tiko tale neitou timi loma ni ka. Gone ni Kadavu kece, keimami volunteer kece tiko, ia baleta ga na vukudra, ira na luveda, ira na noda sausau vou. Baleta ra qo era na qarava vinaka sara tu ga na noda, na kena vakabulabulataki tiko na bula mai na dela ni yavu, noda vanua. Kila, vinakata me ra raica tiko ira na gone i Suva, ira na gone ni Kadavu sa ra tu i Suva, sa ra mai bula vakararavi tu, sa ra mai tu, mini dua tu na cakacaka, ke dua na cakacaka e sau lailai. Na vanua, na vanua e bula, e mana. Dua na ka na noda yaubula kei na veika bula tu mai Kadavu, but kei na veika kece eda rawa ni vakayagataka o keda na iTaukei, tu sara tu ga e ligada na noda rawa ni vakatorocaketaka ga na noda bula. Ia, me vakarawarawataka ga na matanitu, se keitou na mai veiqaravi tiko qo me dua na sala me rawa ni dolava kina katuba, me rawa ni rogoca ni qo e dua na ka vinaka. Koya na neitou inuinui vei iratou na luveda, na luveda ra qita tiko ena nodatou timi. Totoka sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na veituvatuva sa tiko, au kila ni dua na bose vinaka, na bose ni yasana ena macawa ka tu mai. Ia, me baleta na siga ni solevu kei Kadavu, au kila ni tiko tale ga na ituvatuva ni gole sobu na lai sara qito i Nadi. Vakanava mada na nomu kaci mada vei kedra na vakarorogo tiko mai, kei na gone ni Kadavu, me ra gole atu vakalelevu ena Suva Foreshore? Foreshore. Foreshore. Ena macawa ka tu mai. Dua mada nomu vosa veivakayaloqaqataki vei kedra na gone ni Kadavu ra vakarorogo tiko mai. Na vakalevu, kemuni na Vunisa, na veibulou ra tu wavoki i Viti, e vuravura taucoko, kila keda sa tu na mona livaliva, da sa kila tu na sala eda rawa ni soli mai kina. Na soqo bula. Keu gala tu na neitou tu vata mai na soqo na bai sa koro na soqo bula. Ia da sa toka ga na noda, cava, na noda sasaga toka na veitikina. O cei me sivia tale ki na dua na soli ni dua tale, ni dua tale. Ia vavinaka vakalevu. Matai mada ni ka au via vavinaka vakalevu vei ratou ni Kadavu mai Merika. Au mai rogoca tiko vakacaca ni ratou na mai dolava tiko na nodatou soli. Nodatou soli. Na lavo ni Merika, vinaka vakalevu. Vei ratou kece na veiliutaki tiko mai Merika. Ratu Peceli Nanovo, Tuburu Naivalurua, ratou kece na tiko mai kea, Pete Naitini, kece. Vinaka vakalevu na nomudou cakacaka vata tiko. Licea, ratou na Qoroya, ratou na veitacini ya, ratou sa gole vata tiko mai, tiko na nodratou komiti, ratou na gole tiko mai me ratou mai dolava na solevu. Ia, au kaci tiko, au via kerekere vakabibi sara vei keda kece na kai Kadavu, na vasu Kadavu, na sainimate i Kadavu, na dodomo i Kadavu, se na wainidivi i Kadavu. Ni gole mai. Ena mini caka tili wale ga na soli, na neimami visivisivi soli. Ena tili tale ga na levu ni kakana ena volitaki tu, kei na tili tale ga na veisivisivi ni vica na ka na vosa, na veisivisivi ni buni ga, vaka tale kina na meke na tili. Sa dua na soqo bula, soqo vinaka sara. Au kila na soli tu na kena draki. Na totoka na draki ni da na mai dabe vata na foreshore. Ia e dua tiko ga na kena inaki, na kena gadrevi ni sa na kumuni mai na ilavo, ni da lako cokocoko mai na noda iyau, na nodatou yasana. E tu na ituvatuva me vaka na Kadavu Rugby kei na neitou sasaga, se dua tale na sasaga, nodra sasaga na marama, nodra sasaga na turaga, nodra sasaga na tui, e tiko na ituvatuva me rawa ni vinaka tiko ga, me rawa ni toso cake tiko ga na vinaka, na kena vinaka na nodatou yasana, na kena coko vata mai o Kadavu. Balabalavu ena dua na soqo oqo, kerekere, ni veitokoni mai. Ni vakauta mai na nomuni M-PAiSA, ni vakauta mai na ka kece ga, ni vakauta kece mai. Baleta beka ga au sa gaca tiko na noqu mai veiqaravi tiko ena vatavata ni rakavi kei na noda sasaga me vinaka na nodatou vanua. Sa gaca tiko ni sa ra toso vata mai, sa ra toso vata mai na vanua, na veitikina. Au kerekere, muru veitokoni mai. Muru veitokoni mai. Muru gole mai, se muru tokoni ira mai na wekamuni era na gole tale tiko ga mai, na nomuni vuvale. Vaka tale ga kina, sa tu na ituvatuva ni koro ga na Solevu, ke sa buktaka sara tu ga na basi o ratou na tui, ke ratou sa gole i Nadi ena bogi ni Siga Vakaraubuka, me ratou sa lai waraka tu na kena sa na tekivu na qito ena Siga Vakarauwai. Soqo bula, sa na toso tiko ga, sa na sema tiko ga na noda soqo, vaka tale ga kina na qito, matai ni qito, na qito tale kina, tou na qito iratou tiko na weke keitou mai Nadi, noqu kerekere tale ga, e sa tiko tale ga na basi, na fan bus, ena biubiu tiko na mataka lailai ni Vakarauwai, na 6 na kaloko, 40 na dola ga na tikite, e vawili tiko kina na nomu vodovodo vata kei na nomu tikite ni sara qito. 40 na dola. 40 na dola qase, 30 na dola na gone. Ke sa gole sara tiko vakatotolo. Sa dua na basi sa book-taka o Vunimatolu, vei keitou. Sa dua na basi sa book-taka na tikina o Nabukelevu. Vavinaka vakalevu tiko na vanua i Valesasa, nomutou sa book-taka e dua na basi. Karua, katolu ni basi tou sa book-taka, tou mai Ono. Vinaka vakalevu, tou mai Ono, vinaka vakalevu na vanua i Korovabea. Vinaka vakalevu tou veitokoni tiko mai. Na kena gadrevi, na kena tokoni na nodatou timi ni under 20, timi ni marama, kei na timi ni turaga, triple header. Tou na qito tiko ena siga Vakarauwai. Sa na sema tiko ga yani. Ni gole mai. Ni livi mai. Ni livi, taura na nomuni livi, kerekere. Ni mai dabe tiko ni veitokoni tiko ena vatunuloa ni veitikina. Keda qai dau sarasara ga ni ratou sa ia qo ratou tavuki vata kei au, e. Bula ga na soqo. Ke qai tiko keitou mai Jiliva, qai tiko ratou mai Lomati. Qai tiko tale ratou mai Naqara mai Ono. Ke sa tiko ga na veiwekani. Io, ia, vakavinavinaka vakalevu ni kila na nomuni kauwai tiko mai. Ni veitokoni mai ena solevu na tili tiko na macawa mai qo. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Sa ena levu sara ga era na sa ra taro tiko mai qo, se lala tiko na basi. Se lala tiko na basi. E? Se kevaka e so ra via voli tikiti ena tili vanava, Madam Minister? Vinaka, au sa kina veitaratara vei Barbara, kei na neitou treasurer o Barbara. Kei na mo na toro mai qo, ena tiko, sa tiko na neitou flyer vei na neitou Facebook, ke ni gole na Kadavu Rugby Union Facebook page. Ni na gaca kina, e sa tiko sara tiko ga na flyer ni basi. E, na totolo sara tiko na kena volitaki, sa totolo sara tiko. Kila qai macawa mai qo ni sa na baci na o ni vavodo. Ke na qai bera ga ka, kerekere kua ni bera. Ni vakuta mai, ni sauma mai, kau vakaraitaka tiko Barbara na neitou vuni, na neitou dauniyau. Kei na gole tiko na neitou page, ni gaca tiko mai, qo sara ga na neitou fan bus, Southern Uyghurs, all aboard. Qo, qo. All aboard Southern Uyghurs, $40 dua na qase, 30 na dola dua na gone, return bus fare and grandstand ticket. Biubiu mai na flea market na 6 mataka lailai qai kele lesu mai na 11 na kaloko na bogi levu. Na kena, na naba tiko qo, na naba nei Barbara, na neitou vuni, na neitou dauniyau, 933-2874. 933? 2874. 2874, okay. Barbara Weli, marama ni Dravuwalu mai Naceva. Na kiki ni Naceva. 933? 933-2874. 2874. Okay, Barbara, e? Io, sa vo, sa lako e tolu na basi, sa vo ga e rua na basi, kena ibalebale na 120 ga sa vo tu, ena totolo wale ga. Tu mada na Kadavu mai Merika, ratou sa taro tale tiko ga mai, ra taro tiko mai ratou mai Korovou. Ra sa vica sara taro tiko mai ra via vakayagataka na basi. Kerekere, ni kakua ni bera, ni vakatotolo. Me vaka au kaya, ena wili tale tiko ga kina na grandstand tickets, na noda lai dabe vata. Sa book-taki Nadi Rugby, kerekere, me dua ga na vanua me dabe kece kina o Kadavu, me da lai veitokoni vei ratou na nodatou sausau, vei ratou na gone under 20, ratou na timi ni marama vata kei na timi ni turaga. Sa, wow, sa totoka vakaoti. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu, marama Peresitedi, Madam Minister Lynda Tabuya, na nomu mai veiwasei tu ena matayavi ni levu, dua na ira ni mai vakavinavinaka. Levu sara ga na veiwekani ra sema tiko mai ka, vinaka vakalevu vei kemuna. Vaka e levu eratou dodomo tiko e Kadavu, levu tiko mai na nodratou vakamacala. Au kerekere vei kemuni dau dodomo, dua sara ga mai nomudou basi. E? Kerekere vakabibi. Vinaka, vinaka vakalevu. Jone Tiqali, vei kemudou na dodomo tiko e Tavuki. Vinaka tau. Dua sara ga nomudou basi. Totoka sara ga, e, so vakavinavinaka nomu solia tu nomu gauna, au kila ni lutu sara waraki ni tiko na wekada tu mai Nadroga, nomu tavale, me toso na tou yaqona mai Serene. Marama Peresitedi, dua tale na ira au via wasea, vei keda na vakarorogo tiko mai ni bera ni mai cava ni daru veitalanoa. Vinaka taciqu, au via vakavinavinaka ga vei kemuni, vinaka vakalevu na cakacaka vinaka ni tili tiko ni mai veisemati tiko na mona livaliva, vaka tale kina na noda tu ena veiyasai Viti kei vuravura. Kemuni ni tiko sara mai Korea, au tiko yani qo i Serene, o ratou tiko tale kena vo mai Viti, duidui tu na gauna, ia ni da mai sota vaqo sa dua na sota vinaka. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, vinaka vakalevu na kauwai, vinaka vakalevu na cakacaka ni tili tiko, vakavinavinaka vakalevu ina vanua. Vakaturaga sara tiko i Nacolasi, vua na turaga na Tui Tavuki. Valesasa, vua na turaga na Tui Nabukelevu. A vinaka vakalevu, ratou mai i kai Koroisoso, i nodatou vanua, i vua na turaga na Tui Naceva. Noqu vanua, Nabala. Vua na turaga na Tui Nakasa. Kei na veitikina ra sa cokovata mai. Kadavu Balabalavu. Vinaka vakalevu. Au kerea tiko ga na nomuni veimasulaki, de veimasulaki tiko. Me dua na vanua vinaka. Noda vanua, noda taleniyavu. Dou vanua vakaturaga, yasana vakaturaga o Kadavu. Da sa cokovata mai, meda duavata mai, meda veitokoni ena ka vinaka, na veika vinaka. Ia, da veitokoni ena veika vinaka. Da biuta tani na veika da raica tu na kosakosa, da raica tu na vola mata, ena mona livaliva, sa rui levu. Ia, o yau, noqu vakabauta, noqu inuinui, ena veika vinaka kece ga me na vukea kina na noda torocake tiko ga na veivakatorocaketaki, kei na cadra tiko mai, kei na cokovata mai na noda vanua vakaturaga, na tu yasana vakaturaga o Kadavu. Vinaka vakalevu, muru kalougata tiko. Muru kalougata tiko. Da na qai veigaci tiko, my sister, vinaka vakalevu. Ia, ni kalougata, me qai noda vata tiko na veivakalougatataki ni noda Tamada sa cecere sara. Me yacova tale na gauna tarava. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Ei, sa muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu sara marama Peresitedi kei na nodatou marama minisita, na Honourable Linda Diseru Tabuya. Vinaka vakalevu sara taciqu na nomu solia tu mai na nomu gauna, me vaka ni o tukuna i mada, ni osooso sara tu ga na gauna ka, ia au vakavinavinaka ni solia na nomu gauna. Ratou sa losi tiko na ratou na turaga tauvu, qai dua ga na bilo me qai mequ. Vinaka vakalevu. Vakadua, vakadua, my sister. Keitou sa kati tiko mai vaka, wawa, keitou se veitalanoa kei rau na Bulou. Ia vakavinaka ni ratou sema tale tiko mai, ratou veitokoni tiko. Keitou sa solia tu na nodratou ivakanuinui vakalevu sara vei na turaga na tavalequ, o Tevita Lula kei na kavetani. Gone ga ni Tiliva, kei na kavetani ni timi ni Skipper. Tevita Lula. Keitou sa solia tiko nodratou vakanuinui na gone ni Nadroga. Vaqo dou wawa mada, ia, wawa mada, au sa na gole tiko yani. Ratou sa veisolia nodratou loloma levu sara vei kemuni vata kei kavetani ni Skipper, na tavale keitou tale o Tevita Lula. Vinaka. Sa vinaka. Vata toka mada, loloma yatu. Kalougata, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Muru kalougata, vinaka. Vinaka, vinaka. Vinaka. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Da vakavinavinaka, rogorogo vinaka ni rau mai veitalanoa kei marama Peresitedi ni Kadavu Rugby Union, vaka tale ga kina marama Minister, Minister of Information mai na noda matanitu mai Viti, o Honourable Linda Diseru Tabuya. Vakavinavinaka ni sema tu mai o koya ena yakavi vinaka nikua ena siti levu o Serene. Vakavinavinaka ni rawa ni mai keirau mai veitalanoa na imatai ni veitalanoa ena vuku ni veitalanoa ni Solevu kei Kadavu, ena siga rua ka tu mai, na ika30 kei na ika31 ni vula i Cukicuki, na vula o Julai. Ena caka tiko ena Suva Foreshore, ena rua na siga macawa ka tu mai, sa mai tekivuna o marama Madam Minister Linda Tabuya na veitalanoa ena ituvatuva sa tiko ena soqo levu ena macawa mai qo. Tekivuna siga ni mataka me lako yani na vua ni macawa, eratou na sema tiko mai kina na gone mai Australia, eratou na gone ni Kadavu mai Niusiladi. Vakavinavinaka tiko vei Manasa Tuicakau, kila ni vakarorogo tiko mai qo, vinaka vakalevu weka. Na nomu biuti keimami vata tiko na gone ni Kadavu, vaka tale ga kina o Tevita Vuniwai mai Niusiladi, o Peniseru, Master Peniseru, Asupa Balai Hawaii, Taivoce, vinaka vakalevu Asupa, o Vika Rawaca mai Varanise, me vaka sa tavuta tale tiko ga rau na yacadrau na turaga, noqu turaga naita, Ratu Peceli Nanovo, vaka tale ga kina o Tuburu. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na noqu turaga naita, ni da sema tiko na veitalanoa ena loma ni mua ni macawa ka tu ka. Vakavinavinaka tale ga vei Sylvia Kum, gone yalewa ni Tikitiki Kadavu, tiko mai Melbourne, ena sema tale tiko ga na neirau veitalanoa ena Siga Vakarauwai, e. Mo qai sema tiko ga mai na noqu ivatavata, sa na qai biu tiko ya tu na neimi poster yadudua, me mo qai sema ga mai. Veitalanoa ga ni sema lesu ki vanua, vei keda na gone ni Kadavu, dra vinakata me dra mai talanoa ena noqu ivatavata. Kevaka o kila ni dua na gone ni Kadavu e vinakata me mai talanoa, veimama ga ni aua, da mai dabe ga, da mai veivakauqeti, da mai wasea tu so na era da nanuma tu me baleta na noda koro, te na nomu koro ni vasu, te na isema yava ga e gole na nomu vanua mai Kadavu. Kerekere ni qai veitaratara mai. E? Vavinavinaka sara vakalevu vei kemi, kemu na sema tiko mai. Kakua ni guilecava na qito rakavi ena macawa ka tu mai, me vaka sa tukuna o Madam Minister, sa vo tiko beka ga e rua na basi, 40 na dola dua na tikite, lako yani lako mai, wili kina na tikite ni sara qito, 40 vei ira na qase, 30 vei ira na gone. Biubiu na 6 na kaloko na mataka lailai, e lesu tale mai na 11 na kaloko na bogi. Sega ni macala eso na lesu mai se sega, ia, sauma mada ga nomu tikite, vata kei na nomu vodovodo, vodovodo ena Siga Vakarauwai ka tu mai. Mai na flea market mai Suva na 6 na kaloko, me yacova na nomu lesu tale mai, ni oti na qito, e? Jovesa Koronivalu, vei kemudou na vasu, nuitaki ni o ni na veitokoni mai ena soqo ni Solevu kei Kadavu ena macawa ka tu mai, ka 30 kei na ka 31 ni siga ni vula o Julai. Sa na biu tiko yani na naba ni M-PAiSA vei kemuni na via cau mo ni soli mai. Da vavinavinaka vei iratou na gone ni Kadavu ena matanitu levu o Amerika. E ratou sa na gole tiko mai me ratou na mai dolava na soqo bula ena siga Lotulevu kei na siga Vakaraubuka ena macawa ka tu mai. Eda marau sara kina vakalevu ni tiko na yalovata ni cakacaka vata. Vakavinavinaka tale tiko ga vei Bulou Una Manulevu, Bulou Unaisi Nawalowalo, kevaka vakarorogo tiko mai, ena qai biu tiko yani na siga ni veitalanoa ena macawa ka tu mai kei Bulou Una, ena gauna sa na biuta vata kina o koya na prokaramu ni soqo siga rua. Sa na sema tale tiko ga mai o Asupa, kei ratou tale ga na vo ni lewe ni komiti, kevaka ratou na makutu me ratou na sema mai na siga Moniti, Tusiti Vukelulu, sa dola tiko vei ratou na gone ni Kadavu, e ratou tiko na komiti ni Solevu kei Kadavu, me ratou na sema mai me keitou na mai veitalanoa. Sa vakamoce yani vei kemuni, o, bula ka vinaka vakalevu Bulou Una, na vakarorogo tiko mai. Io, sa na biu tiko na tuvatuva, e qai sema ga mai Bulou. Me qai tomani, me qai mai wasea na ituvatuva sa biu tiko ena vuku ni soqo siga rua. Au sa na vakamoce yani vei kemuni, au sema tiko yani qo e Busan, e Korea, sa mai levu tiko na kana kimchi kei na kana kaveti. Au sa nuitaka niu na lesu tale i Amerika na macawa ka tu mai, au sa na viavia mamare vakalailai, e? Ia, au vakavinavinaka vakalevu ena nomuni veitokoni mai na veitalanoa kamikamica, veitalanoa na siga nikua. Da vakavinavinaka tale ga vei June Kamikamica, keirau sa qai veitalanoa oti ga qo ena vuku ni nona mai veiwaseitaka tiko na nona kabani bisinisi na Delightful Laundry, ka vaka tale ga kina na nona tekivutaka tiko na nona farm mai Navua. E so tale ga na veitalanoa ni veivakauqeti vaka oqo, da vakavinavinaka tiko kina. Au sa loloma sara tu vakalevu, vinaka vakalevu Etonia Taivoce, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Pei Trish Vacala, dou bula vinaka, Joni Batiwale, turaga naita, uro ga vei kemuni, kerekere, na siga rua, basika yani na foreshore, e? Vei ratou kece na neimami turaga, marama naita, ni gole yani, kemuni na neitou drega. Vei kemudou na turaga, marama tauvu, kemudou sa kila tiko na nomudou isema i Kadavu, ni gole yani vakalelevu. Nuitaki ni oni na cabe yani ena soqo siga rua ena macawa ka tu mai, na siga ni Solevu kei na Yaubula kei Kadavu. Au sa na vakamoce yani vei kemuni, vei kemuni kece na veiwekani oni sema tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni veikauwaitaki kei na sema tiko mai ena vuku ni yasana vakaturaga o Kadavu. Au vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara ena noqu vanua e Nacolase. Au vakavinavinaka tiko ya tu nomu veitokoni tiko mai kei na nomu soli vosa tiko mai ni loloma, vosa tale tiko ga ni veikauwaitaki, na vuku tiko ga ni kena tokoni tiko na sasaga, na vuli kei na veivakatorocaketaki, na kena vakavinakataki tiko na noda tu vuvale kei na veidela ni yavu tabu ena noda yanuyanu totoka o Kadavu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani, vinaka vakalevu na nomu sema tu mai. Au sa na vakamoce yatu, au nuitaka kina ni na katoa na soqo ena siga na macawa ka tu mai. Ia, au nanuma ma dodonu me keirau ma vakarorogo ena dua na sere kei Madam Minister, sa mai tanumi wale na vuku ni neirau mai veitalanoa veimarautaki tiko. Ia au sa nanuma me na tinia na nodrau veitalanoa ena sere na Liwavi Au na Tokalau. Sa da vakavinavinaka vei iratou na Fijian Teachers Association, Teachers Choir Association, da vakananuma tiko kina turaga dau buli sere, dau vola sere, Master Eremasi Tamanisau. Da vakavinavinaka ki vei iratou na vuvale na Tamanisau ena vuku ni taledi ni vola sere, vakatalega kina na taledi ni lagasere. Kevaka ni vakarorogo tiko mai na veiwekani ena bogi vinaka nikua, sa gole tiko na vakavinavinaka vei kemuni kece sara ena nomuni sema mai na veitalanoa nikua. Na imatai ni veitalanoa ena vuku ni Solevu kei na iyaubula kei Kadavu. Ena macawa ka tu mai sa na sureti tiko yani ira na gone ni Kadavu ena veisiga yadudua sara me yacova na siga rua sa tu qo e matada. Vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni mai, au sa vakamoce yani, ni moce mada.